Lenaneo ke le legolo la magulong a matala. Dumela ngwaneso. Dumela ngwanamme. Dumela hle, dumela. Re jwalo ka o tseba le wena ke tle ke kope ya udimodimo. Ke kope seabi sa mahlonolo. Modimo re tsamaise re tataisetsa tsinena. Haebe wena ya re fang bohlale. Le ditaba tseo re tlang ho di bua kajeno. Di kene ho mommamedi e mong le e mong. Ke a kopa morena ha ko laele. Amen. Ke a dumela o ke a mo latela o ruri mo wampi letsante o ruri mo o ruri mo o ampi letsante ke a dumela ke a dumela e ra o le tjena he ke tle ke nke mabenkele Lesedi FM ke molelo. Kajeno ke tsatsi le leholo ke tsatsi la bontate. Ke tsatsi le leholo ke tsatsi la ba ke tsebe hore na ntate ke bua le wena o le kae. Mohlomong ke bua le wena o le hae lapeng. Mohlomong ke bua le wena o le tseleng o ya mosebetsing. Mohlomong ke bua le wena o le mosebetsing hona jwale. Kapa o ka etsahala re be ha ke bua le wena ke hona o tsoha mo tswang teng. Mme o ya hae. Tsamaya hantle. Tsamaya hantle. Lena ke letsatsi le leholo ke letsatsi la bontate. A se letsatsi la hore be hona jwale o ilo tsoswa malunde. O ilo kokotelwa hona jwale hore ha o tlo hae. A ko tle lapeng ke letsatsi la bontate. Se letsatsi leo ka lona. Tlamileng hore be kona o keneng ka hora ya boraro hoseng. Kene ka hora ya bone mesong. Kene ka hora ya botshelela o ina le bana lelapa le le teng. Ke a o kopa ngwana mme. Ke a o kopa ngwaneso. Ke a o kopa ka boikokobetso bo boholo ha ko laele. A ko itekole. Ako itekole, ako ipatle madaisi mono, ako shapele daisi o ipatle, ako ko bapale dikarete o ipatle, o shebe rena kareteng ke efe karete buang le wena, o ko shebe rena ha o re madaisi o ha o shebe rena ke lefe le daisi le wanga le buang le wena le shebang ka ho wena le re monna o moholo hona jwale o moholo tshwantse be o hae lapeng mofumadi wa hao le baneng ba hao a ko lo tla pele daisi lena hore heta wop up ga le wa jwalo le shebile ka wena le re tsamaya o ye hae jwalo ka o le bona lo tla ho ile 5 jwalo ra ya hae e monga le nka le ha la o tla 7 jwalo ka lo tlile 7 jwalo le re he monna beke matsatsi ke a supile ntshwantso bo le hae ha o le nka o le re hape moshimane wa ka o le re ntate ha o le lahla le re 4 le re wena o dula hae matsatsi a mane fe le tso jwalo le dice leo
le ro dula matsatsi a mane fela matsatsing a mangwe a nyamela a re o sheba le otla ka wena le re fole re ei o ba hae matsatsi a mane fela matsatsi a mang a oyo o le nka polo o tla o le tshwara o le re dice lena o le tshwara o le re puha le re pu o le tshwela le pu le o tla wane le re wa tswa re keng ha o lapeng o phela letsatsi le leng matsatsi ana manga tsheletseng bana ha ba utlwi ha ba o bone ha ba tsebe re ho etsala eng ka wena mme ha utlwi ha o bone ha tsebe re ho etsala eng ka wena a so re wane ene o fa ho itseng e re hey matsatsi a tsheletseng Pasop. Ke metsotso e mashome a mabedi le metso e tsheletseng hona jwale ka morao hora ya borobong tsama hantle jwalo ka o ya mosebetsing o ithute ntho e le nngwe hlentate o ske wa ya mosebetsing o nkga jwala a ko ithute ho itlhompha a ko ithute ho ithata o ske wa ya mosebetsing o nkga rwaza a ko itlhomphe hle monna a ko itlhomphe se re ha batho ba bua ka wena ba re ntate yane a nkgang jwala mehlaena ntate yane reng ha kena ka lifting a re kwale ka lifting re tawe kaofela ka lifting o ska ba jwalo bophelong ba hao a ko ipatle hona jwala ko itukisa ko itlhophe hantle ba ske ba o tseba ka hore ha o kena ka lifting batho ba tawa ha o kena ka lifting batho ba ikwala dinko ha o kena ka lifting hao o ba sia ba tauwe ho nwile wena empa o tawa bona tsatsing lena le leholo jwalo ka kgwedi hlola matsatsi a mashome a mabedi motaung ha nako e le metsotso e mashome a mabedi ka morao hora ya bosupa ko lakaletsa katleho le mahlonolo ntate ko lakaletsa katleho le mahlonolo dumela ntate dumela ntate dumela jwalo ka monna ke tlameile hore ha ke bua le wena o seng ona ko re ke hanyane fela ko re hanyane fela ntate e ba ntate man e ba ntate hle monna a ko bentate ka letsatsi lena le leholo lena la bontate a ko bentate o bentate o bonale go ro ntate bana ba ske ba o batla bana ba ske ba o sokola man mme a ska o sokola a ska o batla ya ba o bapala boleke maipatile o so le moholo man ha o sa khona o pateha so le moholo direct tsena di shebile mo di shebileng teng ska bapala boleke maipatile bana ba rona re sa le bana re sa gola ne re bapala boleke maipatile ba re ipate mo leng teng re khona ho ipata ba ne re le bakananyana o nana ke le mokana ka o shebe ke mokae fela nka khona o fella ka tlasa bete o hlaha menoto hlaha direte hlaha dipotomane wa fumana potomane hlahile itse hore lo ipata hore o bapala black maipatile e eme itseng tsi jwalo ka ha more a ditshepe ke ntate wa nka nako ya ntse a bapala black maipatile ke ka nako o so bile o kgona ho roba ke brush ba meno e re ha o re meno o borobe brush bo kgaona o tla kgona o ntse o bapala black maipatile o kgona re brush ba meno o fumane seka wa tswa ha bosana le ona marashiano a hlatswa meno o ska bapala black maipatile o so le moholo ma nako hona le nako reng ena banna e se le nako ya batho ba bang ena ka nnete ke moholo hona jwalo hore nka nna ba ke bapala boleke maipatile
tloela Black maipatile man ha re no re le bothuso motang re o ipate mo leng teng ha re no tshulwana re tla re lo tukile o le kantle otomane ke ha re tla tshulwana ka jeno ke bua le wena ntate ke o lakaletsa katlao le mahlonolo mamela ntate wa ka mamela ke kopa o mamele mona ha o ba le diphetho tse seng hantle bophelong ba hao o se ke wa di tshaba o se ke wa leka wa tshaba diphetho tse tlang di o tobile o se ke wa tshaba diphetho tse tlang di o libile o se ka di tshaba o se ke wa etsa phoso bophelong ba hao ya o tshaba diphetho la di ka ba bohloko tse tlang ho wena majwalo ka monna man majwalo ka monna man majwalo ka monna ho etsahala re bophelong ho tla diphetho tse bohloko e se ka ba diphetho tse monate bophelong ba hao ibe diphetho tse o tlampelo ibe diphetho tse na le dinale ibe diphetho tse na le marumo ibe diphetho tse hlabang ha bohloko se ka di tshaba di shebe e re ko jwetsa bophelong diphetho ke bophelo ke re ho wena bophelong diphetho ke bophelo ha ona hore o ka hola bophelong ho so ka o fitla diphetho ho wena o ke wa hola ha o sna diphetho tse tlang di o tobile ha o sna diphetho tse tlang di o libile o ke wa hola o se ke wa tshaba diphetho la di ka ba bohloko hakakang o ke wa hola ntle le re phetho tseo di fihle ho wena di a o hodisa la batho ba ka o tsheha la batho ba ka o tsheha la batho ba ka bua ka wena la batho ba ka qoqa ka wena la ba ka tsamaya ba nwa tie ba kopa dijo ka lebitso la hao e a fihla nako e jwalo bophelong ya re fihle diphetho tseo sa di utlwisising man wa tswa diphetho tse ding di etsa re kgone ho tswela pele bophelong ho na le diphetho tse fetohang petrolo ho wena ho na le diphetho tse fetohang petrolo tse fetohang mafura hore o kgone ho tswela pele bophelong ho na le diphetho tse tshwanang le engine ya sefofane hore o kgone ho tswela pele bophelong ba hao ho tlameha re fihle ntho e nngwe e itseng mme diphetho tse ding di etsa re fumane ntho e batlang diphetho tse ding di etsa hore o kgone ho fumana ntho eo e batlang o se ke wa di tshaba la e ka ba tse o tsheisang ka batho la e ka ba tse etsang hore batho ba o sebe la e ka ba tse etsang hore batho ba bue ka wena haholo mehleng ena ya social media ngwana mme ema o tla hola jwang ho sa fihli dintho tse jwalo ho wena o tla ema jwang ho sa fihli ntho tse jwalo tshwantse di ke di fihle diphetho tse ding nakong di tla di le bohloko e le sefefo se nkgang e le setsokotsane se nkgang e le setsokotsane se hlabang ebile se hlaba ha bohloko phetho tse jwalo
di seke tsa o tshosa mabenkele. Lesedi FM ke molelo. Ao ntate wa ka ema monna man go jwalo bophelong man go jwalo bophelong o ntate ona hara mathata ano hara ditsokotsane tseno hara difefo tseno o monna man o ntate ema o ntate wa tseba e re ko jwetse ntho engwe kena e re ko bolelle ntho engwe kena bophelong ba hao ha o soka o phoqahala gore o soka o phoqahala o soka o hoboswa o phoqahala ha o so tsamaye hantle o santsane o gasa ha o so tsamaye hantle o santsane o gasa tshwantse re o batlele temi le lebese la bana o mo mone temi tshwantse re o batlele temi ke rome bo moruti maine batlele lebese la bana ba o fe o re hanyane ho mo mona tshwantse wa tswa re nako engwe bophelong wa etsagala gore o be embarrassed go be teng ntho e tla o embarrassa fela gore hey motho hey ngwaneso hey ngwana mme monna man o ntate mme ha o so fihle boemong boo ba gore nako engwe o fumane gore hei ke phoqeile man hei ke phoqeile ha bohloko man gore o wa tseba e kare ke tlontlolehile wa tseba e kare ke tlontlolotso ya fihla nako e jwalo bophelong o monna o ska itshaba tloela banna ba o tshehang dula maeleng a ngwana mosotho gore qebana monna ha le tshewe dula maeleng a monna e ya fihla nako e jwalo ha nka bula mehala mona ka botsa banna ba bang ba tla go bolella nahana no tsebahala jwalo ka rona nahana no tsebahala jwalo ka dibapadi tsa bo televisioneng hore na ha o phoqahala ho ba jwang ha o embarrassuwa ho ba jwang ha o tliswa bohloko ba nahana ho ba jwang kwala mahlo o nahane fela o ipedi eteng tsa rona le monna ya fihla nako ke re utlwe bohloko me ha e fihla nako e ka reng eno o ske wa itshaba ha e fihla e lokile e fihlile man ebile bophelong ba ha o soka o nka di-chance ha o soka o riska ka ntho itseng o e hlokang bophelong o ke wa e fumana ntho o ka etsala gore se ka e fumana go na le matsatsi a ma mo monna riskang teng man mo monna nkang di-chance man a di nke di-chance monna man a di nke mantate man a ra e kgona jale mona ke kenya tlhogo mona a ikenye tlhogo a phoqagale ha a phoqala go lokile e tla feta ntho eo nako engwe ha o tlontloleha o bona gore e ka tla ka tlontloleha ha bohloko mona e tšhintšhe yona ntho eno ya o tlontloleha wa tseba o e etseng o e lebohe gore wa tseba ha e sa le ya tseba ke phoqagala tjena modimo ke a leboha ntate ha ke ile ka phoqagala ka tsela itseng tanki Jehova jwale ke kene sekolo ke a o leboha o nkentse sekolo mme sekolo seo ke keneng ho sona ka jeno ke sekolo sa ho phoqahala
ngwana mme bophelong ba hao ha o le ntate man. Turn lemon into lemonade. Turn your scars into stars. Please. Etsa jwalo. Ntshwarelo ka bua sekgowa ho Lesedi FM ke kopa tshwarelo. Ke phamise matsoho. Turn lemon into lemonade. Turn your scars into stars. Please. Ko la ka letsatsi le monate la bontate. Ko la ka letsatsi le monate la bontate. Ko la ka letsatsi le monate letsatsi le benyanga letsatsi la khauta letsatsi la dinaledi. Ko la ka letsatsi le jwalo ngwana mme tloela go lla hape tloela o ntse o shebile batho o shebile eng ma ema ntate wa ka ke nako ke nako wa tswa rona go nngwe diphetogo ke tsona tse etsang gore o kgone go ikemela diphetogo di o ruta gore o kgone go ikemela diphetogo tse seng monate di a o ruta gore o ikemele ema Moruti Maine ka jeno ke rata ho bua le ntate e mong le mong me ha ke bua le yena ke bua mantswe ke lenga bua ke monnenwa ke John Barrafs o kila bua ntwe nngwe a ilebisitse ho rona jalo ka bontate are ha o le monna sheba maotunga ha sheba maotunga ha are taba tsena tseo ko bolellang tsona ke ditaba tse buang bophelong ha o le monna sheba maotunga hao sheba fela mo sheba ona ka tlasa maoto ao mo yemeng teng sheba hona teng mo hona jwale ntate le mo o dutseng teng la o lo ka taxing hona jwale e le ro ka koloing sheba fela ka tlasa maoto ao sheba fela mo o leng teng a o hole le seo se hlokang a o hole le seo se hlokang o haufi le sona me monyetla o moholo ko ona ona o phela hao hona jwale o ska wa nyatsa mono mo leng teng ona mono mo leng teng o ka fumana bophelo o ka phahama o ka tsuwa batho ba tswang ka ntle ba fumanang bophelo ho rona ntse re dutse mo ba kgona jwang ba sheba ka tlasa maoto a bona ha o file bona ha ba e hole ba sheba hona allocation mona hona kasi mona a motho a phahame ka ntho a dulana le tšhelete letsatsi le letsatsi wena ko ba no shebile hole bona ba sheba ka tlasa maoto a bona amen oh ba sheba tlasa maoto a bona sheba tlasa maoto a hao ha o hole le seo tlamileng o be le sona Oh ngwana molapo a re kakata ta ukele bopontsho ha o tsho jalo ke tla kakata Colin John ke tla kakata wena sefiso ke tla kakata ha o re ke kakate ke tla etsa jwanga hobane o mpha license ya o re ke kakate ke tla kakata Utlwa motjheso
Ke Lesedi FM motjheso pele. Motho e motle ke a o kopa sheba hona ka tlasa maoto a hona maotong a hao mona ona maotong a hao sheba moo bophelo bo tshojwalo jwale ka jeno lenanong la magulong a matala go fa bophelo ka mo boleng ka teng bophelo bo re hona maotong a sheba maotong a seng hole man maotong a hao sheba maoto a sheba mono mo leng teng sheba bophelo bo teng mo ska nyatsa ska roha ka sebaka seno tse o leng ho tsona ska roha ka sebaka seno tse o leng ho tsona hona le monna kileng a rola meqathatso ya hae hobane ngalo ana le ho yona ne halale rola meqathatso ya hae hobane na Moane melodi ono halalela sheba mo John Barrows o ra o le monna sheba hona maotong a hao sheba tlasa maoto a o hole le katleho a o hole le punyeletso a o hole le punyeletso a o hole wena o nane ka o hole ko bana o tsama o mamela bo fufu bana o tsama o mamela ka hohle ntho tse fetang ka tsela o tsama o mamela fela le sepa se seputswa tsama o mamela le sepa se seputswa fela se feta se hushu o a mamela ebile sa thola la holo sepa se seputswa sheba wa tswa o monna wa tswa o ntate wa tswa o kakapa wa tswa o kakapa ke o bolella o hana fela o gauta tlohela nka dinto tse sena molemo tse sa o tswele molemo o gauta dumela Phoka hi Ntate Motaung. Dumela Mofokeng a ngwana chief a o chief la ma chief toes dumela Letsatsi ke le leholo letsatsi la bontate lena ke letsatsi leo re ketekang tate Ntate Motaung ho tloha mo o radileng ditaba teng kakata Phoka hantle taba ya hao e dutse ho kgothatseng tateng hallelujah ho fa tateno matla ho fa tateno tshepo ha oh yes ho nka totsho o bone saka pele ka mantswe a reng le fifilena le tloapo jwang kapa jwang maruana a wa bonang a lea sepakapakeng a ntsa tlotlo a tlameile a tshwanetse a suthele ntate maile ntate Motaung hore na maemo a jwang naneo lena ka je hallelujah le fantateno tshepo le fa ntateno matla a matjha hape a reng o ka boela hape wa fofa o ka boela hape wa phahama o ka boela hape wa nyoloha dintho di ka boela hape tsa khutlela motjheng ntate Motaung re bua le ntate ha ke tsebe hore na ntate re bua le yena be o mametse naneo lena o sa khathalletse maemo a leng hona lenaneo la makhulong le re ho ntate o ka boela wa phela hape oh yes o ka boela wa hlahisa menyabuketso ska ba dula fatshe mantate ntate re tseba o hlahetswe ke dintho tse bohloko ntate Motaung hona le bontate ba bophelo ba bona ka mohau wa modimo dintho di ntse di tsamaya hantle a o bontate re a le keteka le lona
tswelang pele hore menyabuketso ya lona e tle tsebe ho tshwaetsa bontate ba bang, e tshwaetse tikoloho e re leng ho yona. Bana ba rona ba ke ba ithute ho rona hore bophelo ba nnete ke bophelo bo jwang. Ntate Motau, mo ke kopang re qale teng ke mona. Ntate na ha re mo keteka, ke kopa ke be etellong ke nyoloha ke ya hodimo paleng ena e khutshwane ya ntate. Oh yes. Ya nang le bothata bo pelong a bo patileng pa sefahleng. Sefahleng se tshwere ditaba ha mmeno a tla re ha ona ntho e ka o hlola. Ntate, ke nnete maemo a tjena, empa ke kopa ho jwetsa nnete hore ho santsane ho na le matla ka hare ho wena. Ka hare ho wena ho na le lebone le ntse le tuka. A ko dumelle naneo la makgulong le ke le tshela mafura leboneng leo. Ntate Motau, ho na le ntate a neng a emetse ho utlwa mantswe ana fela. Oh yeah. O ka boela wa nyoloha hape, ka boela wa phahama hape. Ntate Motau, ho na le monna re tlotla re mo phahamisa, empa neng ke kopa pele re phahamisa monna enwa, o itse ska ba wa tshaba diphephetso. Ska ba wa tshaba hoa kapa hoa ho, ha o ska ha etsa hore o dule fatshe, o ska ba wa tshaba. Yes. Tshaba le ha o ka hahlaha dintho tse utlwisang bohloko kapa tsona sa di lebella. Ska ba tshaba. Ska ba tshaba le ha o ka hahlaha ka mona merwere e mengata ya dintho tse latang dintho tsa kgale, ho leka fela ho penta setshwantsho se Modimo a se etsang. Ntate, ema ka maoto, ha ke hane o ile wa khothometseha, ema ka maoto. Ha ke hane o ile wa tsewa le ke batho ba tshwanetseng ba o thente lerole. Le ha o le jwalo, tswela pele, ema ka maoto. Ntate Motau, taba ya o khothometseha e etsahala mang le mang, Ke nnete. ya moholo ya monyane. Ke nnete. O ka bana le tshiu ya o khothometseha. Momamedi, ke kopa o nkutlwe ha ke ya re ho itahlela fatshe, ke itse o khothometseha. Bua maina. Ntate Motau, leqephe ke 480, Pesaleme ke ya 30, a nang le metso e supileng. Re emisa temaneng tse pedi, 20 a nang le metso e meraro le 20 a nang le metso e mene. Ho na le mantswe ao mo Pesaleme a buang temana ya 23:7. E bale maina. Temana 20 a nang le metso e meraro e re, momamedi, ke kopa re ke re utlwe re Jehova o tiisa metsamao ya lokileng. Hallelujah. O kgahliswa ke tsela ya hao. Jale 24 kapa 20 a nang le metso e mene re le ha kae. Yes. Ntate Motau, a ke re emise mona, hoba temana ya 23 e re Jehova o tiisa metsamao ya lokileng. Amen. Empa verse 24 e re le ha kae. Jwale taba ya hoa, Ntate Motau, e na le ho etsahala. Ya maina. Hoja temana ya 23 20 a na le metso e meraro e re Jehova o tiisa metsamao ya lokileng. Verse 24 le ha ka wa Ntate Motau. Mohlomong re tshehile batho ba bang ka phoso. Oh yes. Ho na le ntate re mo tshehileng ka phoso. Ho na le ntate re mo kolotang tshwarelo ya hore re ile ra mo tsheha nakong ya tsietsi. Ye monga ba re hoja o na tseba Modimo, empa temana ena re qetang ho e bala re Jehova o tiisa metsamao ya lokileng. Verse 24 e re Ntate Motau, le haka wa o na le tshiu ya ntate a kileng a wa ka yona. Poka. La makgulong re na le dipaki tsa bontate tse ka tsa reng moruti maine. Ntate Motau, ke a tseba taba ena. Ntate Motau, ha re bala e re le haka. Yes. Ha we le ruri. Le haka. Ha we le ruri.
Hona le ntate ke kopang status sa hae a ngole mantswe yana. Ha ke no wela ruri. Ha ke no wela ruri. Ntate Motaung hona le ntate ke kopang hore a ngole WhatsApp status-eng ya hae. Ha ke mofuta o welang ruri. Ha ke mofuta o welang ruri. Ke tla boela hape ke phahama. Ke tla phahama. Ke tla nyoloha. Oh yes. Ntate Motaung e nhopotsa mantswe e re kileng ra bua ka ona le wena Molakalesi. Hey! Watch the space. Watch the space. Ke tlo nyoloha hape. Ntate mo o leng teng nana o la makgulong le re wena boloka o loka pela Modimo. Hallelujah. Hata hantle ka khalale. Yeah! Le It's hauka. Maine tshwara. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ngola status sa hao o tshojolo moruti Maine. O re nke ke kawa. Ke tla tsoha, ke tla phahama. Tswela pele Mofokeng. Ntate Motaung re keteka ntatenwa eo a seng a tsheuwe haholo. Ntatenwa eo mang le mang a tsebang ho wa ha hae. Mme hape re keteka ntate eo bophelo ba hae bo leng hantle. Ntate e mong le e mong. Ntate Motaung a re ke re late monna enwa mona Yes, eo ke kopang ka boikokobetso. O ko potlakele leqhepeng la 735 735. Re tlotla re ala Ntate Motaung hona le mantswe ao o entseng dikaletsa ka ona matla. Hey! A reng le ha maemo a ka ba jwalo a ba mabe. Yes! Ntate tswela pele ka bophelo. Hona mo ikang o batla o tsheuwe teng. Tswela pele o phaphamale, tswela pele o mathe. Ntate Motaung se le leqhepeng la 735 momamedi mo o leng teng. Hey! Re bukeng ya Jonas. Re bukeng ya Jonas ke e bona. Hona le dintho tse ke tlo kopa re ke re di shebe. Ntate Motaung a ko nke temana ya pele le ya bobedi. Lentswe la Jehova le ne le tlele Jonas mora Amitai la re tloa o ye Ninive motseng o moholo. O hlabele mokhosi e tswe bokgopo ba ona bo nyolohetse ho nna. Ntate Motaung temana ya pele le ya bobedi ya pele re bolella na ke mang. Hey! Motho ena eo Modimo a buang le yena re utlwa fela ke ngwana mang. Hallelujah. Ha re bolellwe ka kgolo ya hae. Amen. Re utlwa fela ke ngwana mang. Ha re tsebe o ile sekolong se feng. Hey, Maine o reng Re utlwa fela ke ngwana mang. Maine. Ha re tsebe menyabuketso ya hae ka morao na. Oh yes. Ntate Motaung ke a tla momamedi pota kang ena ka jeno re keteka ntate ke letsatsi la bontate. Ntate re tseba fela hore na ke moramang. Kakate. Eba Bibele se bua mantswe ana temaneng ya bobedi. Modimo o mo fa taelo o fa Jonas hore Jonas tloa o ye Ninive motseng o moholo. Okay. O hlabele mokhosi e tswe bokgopo ba ona bo nyolohetse ho nna ke taelo ya Modimo a e fang Jonas hore Jonas ya Ninive. Iya mo. Taelo e re a ye Ninive. Ah, Maine. Temana ya boraro hona le ntho ke sa e fumaneng. Bua Maine hlamo. E re empa Jonas Empa Jonas a tloa. Ho balehela Tarshishi. Ntate Motaung. Ho le sefahlego sa Jehova. Ntate Motaung ha re so e hole o ka fumana taelo temaneng ya bobedi hore e ya Ninive. Hey banna. Empa temaneng ya boraro ke bona Jonas a nka tsela e nngwe a ya Tarshish. Kakata. Temana ya bobedi re e ya Ninive. Empa yena ka pelo ya hae
re mo fumana a le tseleng e yang Trashish. Ntate Motaung ha re ska ba ra sheba dintho tse ding hape tse ngata e hlakile hore Jonas o qadile ho wa re la ka ra sheba taba ena empa ka jeno lena modimo ha ka e hlahise ka tsela e nngwe. Bua Maine. Ha o tsoha sefefo maqhubu a lona lewatleng. Batho ba ka lewatleng ba lahla dintho tsa bona ha se mo ke batlang ho ya ke batla ho bua mantswe a nareng le mo a ka o kgutlisa o sa kgathaletse maemo ntate le wena o ka boela wa nyoloha o ka boela wa phela o ka boela wa hlomela siba hape o tla phukalla o tsamaye o ye mo soka ba o fihla teng a ka kgona ho isa o ka boela hape wa nyoloha. Ntate Motaung sheba temana ya 12 ke ho 12. Ntate Motaung Momamedi moruti Maine o kopa hore ke a re ho bona nkukeng le ntatlele lewatleng. Ntate Motaung Me lewatle le tla le khutsetsa. Sheba temana ya 15 Ke ho 15 jwale. Ntate Ya ba banka Jonas ba mo lahlela lewatleng. Ntate Motaung Me lewatle la lesa ho halefa. temana ya 15 batho re na le bopaki hore o shwelletse lewatleng. Ha Re na le bopaki re mmone ha wa wela lewatleng. ha Re mmone ha theohela lewatleng. Batho ba na le bopaki. Ntate Motaung banna ba ne ba le skepeng seo ha ba fihla malapeng a bona pale ne le nngwe ho na le monna yo ya shwelletse lewatleng. ka Maine tsamaya man. Ntate Motaung ba na le ripoto e le nngwe e tshwanang. Re mo bone ha lewatle le mo nka re mo bone ha theoha. Ntate Motaung ke kopa re ke re shebe temana ena ba mo kuka ba mo lahlela lewatleng ka taelo ya hae mme bohle bana le ripoto e tshwanang ho fihlela nna le wena lenaneo la makgulong re bala temana ya 17. Momamedi re ya temaneng ya bo 10 ya ba Jehova o romela hlapi e kgolo ho metsa Jonas. Jonas ya ba dula mpeng ya hlapi matsatsi a mararo le masiu a mararo. Yebana batho ba mo qetetseng bana le ripoto ke reng hona le monna shwetse lewatleng. lewatle le mojile. Lewatle le mo kwentse le mo mitsitse. Ayayayaya. Empa temana ya 17 re na le ripoto e nngwe. Maine o etsa man Hore modimo a romela hlapi. Ntate Motaung a morena. A romela hlapi. A ifatae. Ke batlang o etse ke hore o mo kwenye mo behe mpeng ya hao matsatsi a mararo. a ska ba silwa a dule mpeng ya hao modimo a fa hlapi taelo. Re le ruarua ke batla batho ba mo qetetseng ha kena ka hara lewatle letsatsi le leng ba bone mohlolo. A ke tsebe Ntate Motaung ke shebile nako mo e leng teng. Hodimo le qadile ho sebetsa hodima ntate mong hona jwale. Haleluya. Mohauso qadile ho phetla maru ha ke tsebe na ke ntate ya dulang kae. Banna Empa lefifi se le qadile ho ela ke bona mafube a nyoloha. Kaka Ho na le ntate eo taba ya hae e lokang. e tshware hanyane Maine. Ho na le ntate eo taba ya hae e lokang. Ho na le ntate hona jwale taba ya hae e ya loka man. E ya loka. Lesedi FM ke molelo. Maine banna bana ba tloa lewatle ba ilo qoqela bana ba ilo qoqela basadi ba ilo qoqela metswalle hore ha re molatletse lewatle le moqetile O shwele o fedile ka yena fedile motho a hayo ka ba ka mmona e mong a le disene tjena disene moroso a re le mhlapile man fedile
ntate Motaung kaofela ha bona ba re o fedile ka dae o fedile ka ena ye monga ba re manka ha holanyana a re kgone le thola ditaba e monga ba kena Facebook mona re o le ka o sheba kaofela ba na le reporto e tshwanang empa modimo hore ke tlo fetola reporto eo ya bona ke batla ho hlaisa ntho ba soka ba e bona ntate Motaung ha ona mo bibele reng le ruarua le ile la hlaela ka ntle le ruarua nentse le le ka metsing pa nakwana kaofela momamedi a re bope setshwantsho le ruarua le ntse le tsamaya le lewatle e le hore ha Jonas a lahlela lona kara metsi mo batho ba sa boneng ntate Motaung Jonas a tla tseba ho bolokela ba bang ba rona ntate Motaung re na le dipaki tse ka tsa buang hoseng hona hore mohau wa modimo wa mphumana mo batho ba sa mponeng modimo a ntshwara mo batho ba ne ba nahana ho fedile ka nna ke manyaka ke nang le nna la makgulong a re ntate wa ka mohau wa modimo o ile wa mo fumana na hona le ntate ya ka pakang hore mohau wa mo phutha batho ba se ba re o ile ntate Motaung ke kopa ke nke mantswe ya hao hore ntate ka jeno lena yema ka maoto e tsale ha ka ba eng kapa eng ntate Motaung sheba kgaolo ya pele ya Jonas ha e fella o kwenya ke tlhapi nako ha ne le teng ne ke tla adima dithuto tsa mawatleng tse shebaneng le maruarua buatle me re shebe anatomy yes ya diruarua e jwang ka o kgetha re shebile karolo e re bitsang digestive system yes empa moruti maine ke kopa o fetele kgaolong ya bobedi hobane batho ba ntse ba o toloka ka chapter 1 ntate Motaung ntse ba o toloka ka chapter 1 hona le chapter 2 hona le kgaolo ya bobedi ke a bona kgaolo ya pele kgaolo ya bobedi tla mantsweng a hao ntate Motaung yes sir temana ya pele maine temana pele ya ba Jonas o rapela Jehova modimo wa hae ale kampeng ya tlha ntate Motaung hona le ntate o re mo kopa yes mpa ya hae ya hlapi ka nna ba ke kgahello ya ditjhelete ya man maine mpa ya hae ya hlapi ka nna ya ba ka lapeng dintho ha di hantle phoka mpa ya hae ya hlapi ka nna ba mosebetsing hona le liru le letshodi mahlo ya hae phoka mpa ya hae ya hlapi e ka nna ya ba ntate Motaung dikgwebo tsa hae ha di sebetse hantle phoka mpa ya hae ya hlapi ka nna ya ba seriti sa monna yelwaneng a dula kgorong ya motse batho ba saluta seaya mpa ya hae ya hlapi be a rapela a le ya hlapi ntate Motaung hona le ntate re mo kopang ska ba inehela rapela maemong ona rapela o le kampeng ya hlapi ntate Motaung a tseba rapela Jonas a le mpeng ya hlapi batho kaofela ba na le dipoto ya hore o fedile ka ena a thontsa buisana le modimo sheba temana ya borobong hona chapter 2 ntsa le kampeng o re ho modimo empa nna ke tla o hlabela mahlabelo ka dipina tsa teboho ke lefe seo ke se anneng ntsa le kampeng ya hlapi a ba re poloko ke ya Jehova ha ketile ntate Motaung ke o moruti maina e ratang poloko ke ya Jehova le a ke le kampeng ya hlapi poloko ke ya Jehova ntate Motaung ke a tseba nna le momamedi re mo shebile Jonas mme kgaolong ena ya bobedi ya maine momamedi ba le kaofela ha ona mo modimo a buang teng ho na le chapter e jwalo bophelong ba hao mo utlwang e ka modimo ha a bue le wena chief ke kopa o shebe kgaolo ya bobedi moruti ne tlo bona
Hey, Chief! Kgaolong ya bobedi ha ona mo Modimo a buang le yena. Ai, Chief! O ntso mo patile. Ntate Motaung, kgaolo ya bobedi ha e tshwane le kgaolo ya pele. Ai, Kgaolo Chief! ya pele ha e tloha Modimo o bua le yena. Empa kgaolong ya bobedi ha ona mo Modimo a buang le yena. Ha ona mo lentswe la ke le utlwang. Ha ona mo Modimo a reng Jonase, empa mo ha o ntso mo bolokile. Ke mang o seng ha kajeno tsatsing la bontate. Ho na le ntate ya re ha ke mo utlwe. Modimo bua le nna. Empa ntate lebaka la o ba o ntso phela, o tsebe hore Modimo ntse o bolokile. Ntate Motaung, ke kopa re ke re shebe temana ena kapa re shebe buka ena ya Jonase. Ho na le chapter Modimo a buang ho yona. Empa ena ya bobedi e re leng ho yona. Ona Modimo a buang kapa ke badile Bebele jwang. Amna economy na man wetsang man. Ha ona Modimo a buang. Wetsang. Empa Jonase o ntsa le campaign ya hlapi. Ntate Motaung ile ka re kajeno motsamaisi wa mananeo ona ka re ekeletsa nako. Hobane ho na le dintho tse ne ke lakatsa ho di kwaholla. Kgaolong ya bobedi mona mo e ka Modimo ha bui. Ha ona mo Bebele re Modimo a bua le Jonase. Ha maine. It's only ke fela o fihla temaneng ya leshome mo Modimo a buang le hlapi ha bue le Jonase. A bue le Jonase. Jonase o tsa le campaign ya hlapi. Modimo ha bue le yena. O bua le ntho e mo tshwere. Ntate Motaung, ha o e phahamisa sheba temana ya leshome. Sheba temana ya leshome. Yaba Modimo o bua le Jehova. ntho e tshwereng. Ntate Motaung. O laela tlhapi. Ntate Motaung. Ya hlatsetsa Jonase lebopong. Ntate Motaung o bua le ntho e tshwereng Jonase. Ha o phahamisa Tina Zungu. A re fihla hoseng o so thoqetuwe. Eyai! Modimo ha bue le ntho enngwe le enngwe e tshwereng tate. Eba Bebele bua mantswe ana e re Hey! ya hlatsetsa Jonase lebopong. A o soka maina man ya wena. Ntate Motaung, ntho enngwe le enngwe e tshwereng tate. Hey! Ha e mo hlatse, ska mo hlatsetsa lewatleng. Ay baine. E mo hlatsetsa lebopong. Metlare ha fihla tsepama. Bophelo ba hae bo kgutle ke leka ho ekisana le ke a leka ho le ekisa Ntate Motaung. Ke re Modimo hona jwale o bua le ntho e tshwereng tate. O ntho ena ha e mo hlatse. Motho ena o phetse, ngwanena wa ka o phetse hampe nako e telele. Mo hlatse, mo tlohelle. Mo hlatse ska ba hlotse ya ba ho wena. Mo tlohelle ntate ka lebitso la Morena Jesu. Hey man. Ha Modimo wa ka. Ha o bua le rona o kgaolo ya bobedi. Hallelujah. Empa o bua le ntho e re tshwereng. Ah maine. Ntho e re sitisang. Ntho e re amohang thabo. Re sokola boroko. Ha re kgone ho robala. Modimo wa ka ka baka la dintho tse re tshwereng. Empa kgaolo ya bobedi ha e fella. O sa bua le Jonase, o bua le ntho e tshwereng Jonase. Ntate bua le eng kapa eng e tshwereng tate. Molokolle hona jwale ke a rapela. Yes. Ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Ya lebohang tate. Amen. Emaine. Emaina emufukinga emaine. Wa tseba ntho e entseng hona jwale. Lenanong lena leo Modimo a re adimileng lona. Ho na le ntate ya emeng, ho na le ntate ya theolang meokgo, ho na le ntate ya reng ho lokile banna le buile le nna ke utlwile, ho na le ntate ya reng ho tloloka jwang kapa jwang ha ko le bue ngwana Chief. Ntate Motaung, letsatsi la bontate le hlonolofetseng ho wena. Le bontate bohle tshebeletsong ya lesedi, bontate bohle e le mommamedi wa tshebeletso ya lesedi. Morena a re apese bontate, empa qetellong ntate o ska ba lahla tshepo hobane temana ya leshome e buile le wena. Ntho o tshwereng e ya o tlohela ka lebitso la Morena Jesu. A fihla Modimo a bua le tlhapi. Ba se ba qetile ba di tshwere dikopano bosiu,
ba rekile majwala a turang ba buile ntho tseo ba di buang ba se ba ile di-social mediaeng a fihla modimose ba se ba buile bile ba tsheha ba o rohaka le o rohaka ba lata dikokotwane ba se ba re ho fedile ka wena a fihla a ro tlhapie motswele Jonas mo lahlele le bopong mona gore ba kgone ho mmona ba se ba buile e mong a bua motho yeso fitla o se man ntate maina ke a leboa ka mantswe ana matla ntate mo le monga modimo a wetse hantle e tla re ho bua monna mane re kena hape go bontate tshebeletso ke